Allahumma sholli ala Muhammad. Malan gue pernah kejadian lambe dia tata. Udah yang telak telo bani. Anilpon ke gue ngucap nyaran nikah gue. Nyaran gue pada tengah bilta pak. Ki boleh tani bilta kan. Kiai berkama sampean beda lapangan dan gue. Boleh lapangan berita aja gue. Gue aja bisa kiai. Kenapa? Nyaran nikah aja. Engki nyaman. Bila deki sekitar kalau 4 engki aja. Nyaran nikah. Ada pak kalau coba lah kalau 5 kali berapa ini baja mbak. Banyak beli aja mereka malam gelu jangan. Tak beli tanmu cukup deki jangan. Masya Allah. Duh apa-apa tanggungan nih kok aja nih kan nonton deki bayi turun maurib eki ya. Tinggal hari maurib macam yasin macam tabarok. Sial hati nih wah sial. Masih sial jangan. Makfur dengan nyaran nikah saja ya udah ngerti beda apa. Iku le turun ke rumah langsung ngebela ke sini. Mah jangan. Eki. Lakian beun ngucak nyaran nikah mah dana. Eki mun bisa ge. Boh. Dan si bini. Yang santri compo si bini. Engki mun bisa ge. Minta bisa. Cek telak-telot ini. Obo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telak-telot. Abu. Area aracun angkok dengan jangkul. Tolong gula bagi entare pak. Entare. Anak peti kaya gula. Nganyar nikah. Iki ge. Abu. Enggak telak-telot. Panengen pak. Jodoh. Tumun telak-telot boleh telak-telot. Jika racun bule masuk neraka nih. Cek tahun ning. Abu tahun ning dorum. Cek malah lah mereka bila ke bola bibinin. Kak jangan binin kan dia pak. Kak ben mak boleh agak bini ke tangkiai. Ya agak bini ke selain tak bisa boleh ke tangkiai kaki. Tak bisa. Jangan si bini. Panengan. Abu ni kau cak ke. Ni kau jika telak telok. Tak bisa beli boleh. Tak bisa. Usah pakai bini banding lagi lain. Pangan jelak cerita. Pakai bini. Abang kia kabin. Polong tedung. Mari. Mau tak polong tedung jangan. Polong tedung. Pas derem. Lah ni kau cintaan di agama. Rekan tadi perasaan dengan bini kan gula. Pak pidato gula ngalasan awak apa. Ni perasaan diatur di agama. Reng bini sekejap telak. Kan sakit hati reng bini. Beli boleh. Sekejap telak. Derem masakin hati reng bini. Beli boleh. Sampai 3 kali telak. Derem masakin hati reng bini. Lah nu tai belis ti ya Allah. No. Nek. Tak gula. Jadi tiga bisa balik boleh nampu panik kabar yang lagi lain. Polong tedu biasa. Udah rembut. Abu cak mau yang kau kimun sih abu lihat panik kaget. Mau tak bisa menikah cak beli. Mari menikah beli langsung beli antos ide. Dan gula. Telur socian. Telur soci. Ya alhamdulillah. Wah pitredan. Garing. Seperti yang bisa beli. Langsung nyolok si bini tetan. Iya bisa ya mah bisa. Ya. Abi tetan nyolok si bini boleh. Nyancam. Mun polong tedung dekiku apa? Mun polong tedung beli ya biku. Tar si bini ku. Ampun kayak jatuh sakit palang itu kayak. Palang. Apa? Nyancam itu kayak. Mun polong tedung beli ya ku. Mulai. Mulai boleh tak menikah, mulai. Punten ke, tak apa pun. Ongkuan engki, pasrah engki. Ka Allah pasrah. Kiwon. Yo Allah bi ni kesalahan aku le cerita salah. Pakai tegur bi ke qadir kula. Bi ke qadir fi almarhum rahmatullah alaih. Itu yo Allah bi kula selake wa. Sing ngabina. Ya. Yang kula abit senyare ceritaan. Kabin je punten kiai seborona. Toko temukan janjan. Dan saya ngabi besok ngabi toko temukan toko enggak ada yang tahu karena kok banyak yang tahu deh ya Allah bi kula wa ya nih saya ngabi na bulu sini ke bulu nih saya ngabi ki tanya ki mas kabin na bulu sebini minta mas kabin berapa 100 boh Arya santre apa yang berjadi sakit 100 mek 100 kakek jago pangocak selaki beda itu kayak beda tapi beri selaki mas kabin ada pak ngocak tompes mun setejan ben CPC nih bagi kami ini pak kabin
Mari pagapin gula mangkal ke pengajian pun gula nih saban lagi pengajian kawan budak pengajian nih kayak budak pengajian nih waktu kan tak kayak gula tedung lah tedung belum tedung dah gula kapan datang itu mau luar sih gini bah malah beri luar lestari amun kayak mari capo mari itu tanya itu lah lestari kayak lestari oh ya kan ida kan setiap yang ida bah le ipang lo tuh boleh dipikir kau coba boleh lagi boleh gini rutin kenapa coba tahu saya laki karo kasih laki sekolah toko nyambak gini rutin ini kok coba adina tahun nih kayaknya alhamdulillah masya Allah ini pernikahan ternyata aturan Allah jadi Rasulullah pernah rujuk pernah nah, kan belum sampean tahu masalah tak masalah kayak itu alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad.